töökohapõhise õppe läbinud õpipoiste eeliseks ongi see, et nad saavad rohkem praktilisi teadmisi, mida on reaalselt töös vaja kasutada. Õpetaja tuleb kohale. Õpetajal on kaasas kõik materjalid. Kõik õpilased saavad konspekti, loengumaterjalide koopiad. Ja koha peal on siis tarvis lihtsalt kokku leppida juhendaja poolega, sest see praktiline töö, mis seal on, käib läbi juhendaja. Aga see töö on ju nende igapäevane tootmistöö. Terve ettevõtte nii-öelda tootmise oskustase tõuseb selle võrra, kui teoreetiline osa ja baas on olemas, siis on palju asju, mis jääb tööandjal nii-öelda läbi nämmutamata tänu sellele, et nad õpivad varem selle seal koolis selgeks. Kui kool annab rohkem teoriateadmisi, siis kohapeal sa võid vabalt saada need praktikateadmisi. Valdkonna juures meeldib mulle kõige rohkem see, et see pakub pinget ja on väga huvitav. Tööandjal on ta oluline konkureerides tööturul hinnapakkumistega. Üha rohkem on määravaks mitte enam nii palju hind kui seadmed, kui ka see resurss, mida kätkeb nüüd töötaja, kes on atesteeritud, kes on kutsetunnistuga kaetud. Töökohapõhise õppe ajal me saame kindlasti ka inimesega paremini tuttavaks ja näeme, kuidas ta areneb selle õppe käigus. Lõpetamisel saavad nad siis kooli lõputunnistuse ja saavad ka kutsetunnistuse, mis on pädev tunnistama tema oskusi ja teadmisi, no Paidest Portugalini. Kehtib kõik.